Izina ryanje nitwa Muhivu Arida, nkaba ndi umunyagitega, hama muri G-Event nkaba njejwe kumenyekanisha ibikorwa vya event. Nka G-Event tumaze kubereka ibikorwa, novuga ngo si vyinshi cane, ariko hari affiche yasohotse tubereka yuko hari surprise tubafitiye. Sinovuga nka surprise kuko vyagiye ahabona, ariko novuga ngo twagiye hamwe nka G-Event, nka staff ya G-Event, tubategurira ikirori ntibagiranwa mu mwaka wa w'2020. Novuga ngo le 31 kizotangurira muri G Club, aho benshi bamenyereye, niho tuzifurizanira umwaka mushasha. Nka G Event twabateguriye kandi ikirori, novuga ngo ikirori after ikirori, novuga ngo twabateguriye ibintu bikomeye cyane. Novuga ko twakibateguriye twiyumviriye nko guhayagiza intara yacu ya Gitega. Mu bijanye, novuga ngo dufise ibibanza byinshi by'iratiro. Novuga nka G Event twatanguriye kwiyumvira ko twohera muri iki kibanza mubona gisa neza, gisharijemwo ibiti, n'ahantu bita Isimba, muri komine Makebuko, niho twatanguriye kwiyumvira ko twobaha, novuga ngo ikirori. Benshi barava iyo bari kugira ngo bagere muri kino kibanza. Murabona ni ikibanza ciza cane. Novuga ngo nk'abafise ama mariage benshi baraza kuhifotoreza kuko hari agafoto gasa neza cane. N'abafise, novuga ngo bagira ama save the date mwino minsi, abanyagitega murabona ko benshi bahifotoreza. Novuga ngo nka twebwe rero nka G Event tugomba dushireho akarusho n'abatari bahazi. Novuga ngo tugiye kubereka ingene hari ubwiza muri kino kibanza. Muri kino kibanza novuga ngo hazoberamwo ibintu bikomeye cyane. Nohera kuvuga yuko nk'abantu badafise uko biyunguruza, twaraza bazaniye akabirya, bazoronka amabus abazana, mugabo amabus yo kwirihira. Mugabo twe nka G Event twarazibarondereye, tuzobabwira n'ikibanza aho muzozisanga, mugabo hanini bazozisanga muri centre ville, mugabo aho bazi hose niho tuzomenya mu nyuma tubabwira aho bazozisanga. Hama kandi n'abasanzwe bifitiye imiduga, abatazoba bafise, donc abatazoba bahazi, tuzobaha nka protocole ibashikana aho hantu. Ivy'aba DJ nivyo nari ndababikiye. Ni ibintu bikomeye cyane. Turafise surprise ikomeye kandi, novuga ngo izosozera umwana kandi izotangurira n'umwaka. Tuzohera kwanza muri G Club, niho nkuko nabivuze niho tuzohera guhimbariza umwaka. Hama itariki imwe, novuga ngo avant le 31, tuzoba dufise umu DJ yitwa DJ Bisoso, benshi bamenyere hano nk'abanyagitega, benshi barabamwumva ku mazina, barabamubona ku mafoto, ariko kuri uno mwaka nka G Event tuzoba turi kumwe nawe muri G Club. Hazoba hariho naho nyene nyamacoma, hazoba hariho byose, novuga ngo nk'ivyo bisa inkoko, hazoba hariho novuga ama hamburger, hazoba hariho ibintu vyinshi cane muri G Club, akaba ari navyo tuzoca tujana Isimba. Kandi na DJ Bisoso tuzoba turi kumwe nawe nyene, na DJ Brandon na DJ Adil, bose tuzoba turi kumwe. Donc turabatumiriye cane nk'abagomba kuryoherwa natwe ku muziki umeze neza, ku kibanza giteguye neza, novuga ngo murahawe ikaze cane. Ku bijanye no kunywa, novuga ngo twabateguriye surprise, ibintu Igitega mutamenyereye. Bazonora ku mabak, no kuvuga ngo turafise bac yo kuri 10,000 ya Royal, zizoba ari Royal zine. Twabateguriye kandi na Petit Amstel, zizoba ari Amstel, Petit Amstel zitanu ku 10,000, kandi hakazoba hariho na tuyeri dutonya bita benshi utubaju, natwo tuzoba turi dutandatu ku 10,000. Ntitwibagiye n'abanywi ba Heineken, tuzobazanira Heineken 10 kuri bac, naho nyene zizogurwa amahera 50,000. Kandi ntitwibagiye n'abanywi b'ifanta, bazoronka ifanta zine ku 5,000. Hama abakunzi b'udufoto nabo nyene twabibagiye, kuko ikibanza kizaba ari ciza cane, kandi hari abazoba bavuga ati, tuzovuga ati, bazovuga ati dukeneye agafoto k'intibagiranwa. Ntitwabibagiye nabo nyene. Twaratumiye nka Fleet Photography, nawe ntihazoba yibereye kugira ngo abafotore neza, mugire amafoto y'ubwiza kugira ngo ntimuze mwibagire aho muzoba muri. Hama kandi n'abakundanye, abubakanye bavuga ati turakeneye agasouvenir k'umuryango, turabahaye ikaze nabo nyene, ntitwabibagiye. Tuzobagirira novuga akavideo muzobika kandi muzokwamana igihe cose, mwerekana n'abana banyu ko mwigeze kuba muri ahantu mu kibanza c'iratiro mu ntara ya Gitega. Gitega. Nabo nyene tubagirira utuvideo tumeze neza, nabo nyene murahawe kazi. Welcome, murabe intara yacu ingene isharije, kandi murabe n'ingene novuga ngo ikibanza c'iratiro c'isimba giteye igomwe. Kandi na twebwe nka G Event turabarindiriye, tubarindiranye ikaze kandi tuzobakira neza. Ibibanza bizaba bimeze neza, ubwicaro muzokwicara neza. Abahamenyereye ni nta vyicaro bihari, ariko tuzobaha ivyicaro. Murakoze cyane.